Masih tabayang balari-lari galak serato garah kito sapulang sekolah jo mengaji di jalan-jalan di nagari-nagariko. Masih tangiang suara bundo menghimbau pulang ketika maghrib menjalang, sedangkan kito masih asik belayang-layang di tanah lapang di nagari-nagariko. Masih terlintih di pikiran pongah jojahia kito menjalani hari-hari di masa-masa itu. Tapi bundo selalu memaafkan, tapi nagari selalu memaklumkan. Di siko kito dilahirkan, di siko kito tumbuh digadangkan. Babaduang doa, nyanyian sarugo, jo zikir bundo membuai melalokkan. Dia teh tanah subur nan hijau nagari-nagariko, kaki kito malangkah. Hembusan angin di ujung-ujung umbui tabu nan menari, melahiakan udara sajua nan kito hirui setiap hari. Batang-batang pinoi nan anggun tagak menjulang, menampuang air Telaga Dewi nan kito minum setiap hari. Tapi kini entah pabilo jadi bundo kata bale, entah pabilo jaso nagari kata ganti.